Pensé que el matrimonio era mi salvación. Un refugio contra el vacío que me devoraba desde que mi primer amor se evaporó en el humo de un cigarrillo, compartido en las calles de Madrid. Pero esa noche, cuando Adrián empujó la puerta de mi habitación sin un maldito golpe, su mirada no era la de un chico rebelde de 19 años, era la de un depredador que había estado acechando en las sombras de nuestra casa en Logroño durante meses. Y lo que siguió no fue un error accidental, sino el detonante de una bomba que arrasó con todo, mi matrimonio, mi cordura y la frágil ilusión de que podía enterrar mi verdad bajo capas de mentiras piadosas. Yo era Raúl. 38 años. Un ingeniero civil que había huido de la capital para reinventarme en la tranquilidad relativa de La Rioja. Logroño me pareció el antídoto perfecto, viñedos interminables que se extendían como venas verdes bajo el sol implacable. El Ebro serpenteando con esa lentitud perezosa que invita a olvidar. Me casé con Elena hace 3 años. Una mujer de carácter forjado en las bodegas familiares. Con ojos que prometían estabilidad y manos que olían a tierra fértil. Ella traía a Adrián, su hijo de un matrimonio fallido. Un chaval que me miró el día de la boda como si yo fuera un intruso en su territorio sagrado. Bienvenido a la familia, me dijo con una sonrisa que no llegaba a sus ojos verdes, heredados de su padre ausente. Pero yo ignoraba las señales, las noches en que lo oía caminar por el pasillo como un fantasma. Las miradas fugaces en la mesa del desayuno que se demoraban un segundo de más en mi nuca. La casa era una finca rehabilitada en las afueras, con paredes de piedra que absorbían el calor del día y lo devolvían en las noches frías. Elena trabajaba en la oficina de turismo, organizando rutas por las bodegas que convertían a Logroño en un paraíso para enoturistas despistados. Yo pasaba mis días en obras de puentes que cruzaban el río, diseñando estructuras que unían orillas imposibles. Pero en casa, la unión era frágil. Adrián estudiaba en la universidad local. Arquitectura. Ironía cruel porque cada plano que dibujaba parecía un mapa de escapes que yo no me atrevía a trazar. Él era alto, delgado como un junco riojano, con el cabello negro revuelto que le caía sobre la frente en mechones rebeldes. Sus brazos, marcados por horas en el gimnasio improvisado del garaje, se movían con una gracia felina que me perturbaba sin que yo lo admitiera. Al principio, intenté ser el padrastro perfecto. Le ofrecí herramientas para sus modelos. Le hablé de las matemáticas detrás de los arcos góticos en la Catedral de Santa María. Pero él respondía con monosílabos. Con esa hostilidad sorda que los adolescentes reservan para los que intentan reemplazar ausencias. No necesito lecciones de un madrileño de ciudad, me espetó una vez, mientras desmontaba un puente de cartón en la mesa del comedor. Elena lo regañaba suavemente. Pero yo veía en sus ojos la complicidad, ella lo protegía como a un lobo herido. Y yo era el forastero que no encajaba en su manada. Noches enteras me quedé despierto. El techo de vigas antiguas proyectando sombras que me recordaban mi propia juventud, besos robados en el retiro. Un amante que se fue porque no podía con la presión. Enterré eso bajo el peso de la rutina. Pero Adrián lo desenterraba sin saberlo. Con cada roce accidental en la cocina. Cada risa ahogada que compartía con su madre sobre anécdotas de su padre. La tensión crecía como la niebla del Ebro en otoño. Espesa e invisible hasta que te ahoga. Elena y yo hacíamos el amor con la luz apagada, susurrando promesas que sonaban huecas. Ella gemía mi nombre. Pero yo cerraba los ojos y veía rostros borrosos. Masculinos. Con mandíbulas angulosas y barbas incipientes. Después, me duchaba con agua hirviendo, frotándome la piel hasta que dolía. Como si pudiera lavar la culpa. Adrián lo notaba todo.
Una mañana. Mientras yo preparaba café en la cocina de azulejos blancos. Entró sin camisa. El torso sudoroso por una carrera matutina. Hueles a culpa. Raúl. Dijo. Pasándome rozando para servirse zumo. Su hombro contra el mío fue un chispazo. Y yo me aparté como si me hubiera quemado. Él se rió. Bajo y gutural. Un sonido que reverberó en mis costillas. Esa noche. Soñé con él, sus manos en mi pecho. Su aliento en mi cuello. Y me desperté empapado. No solo en sudor. Los días se volvieron un ritual de evasión. Yo llegaba tarde de las obras. Cubierto de polvo y excusas. Él salía con amigos a las tapas del casco viejo. Regresando con olor a vino joven y tabaco. Elena planeaba cenas familiares. Pero terminaban en silencios rotos solo por el tintineo de los cubiertos. Una vez. Durante una tormenta que azotaba los viñedos. El trueno retumbó y las luces parpadearon. Adrián se levantó de la mesa. Pálido. Y yo lo seguí al pasillo sin pensar. Tengo miedo a las tormentas. Murmuró. Y por un segundo. Vi al niño que había sido. Vulnerable bajo la armadura de chico duro. Le puse una mano en el hombro. Firme. Paternal. Pero su piel ardía bajo mis dedos. Y él no se apartó. Se giró lentamente. Sus ojos clavados en los míos. Y el aire se cargó de algo eléctrico. Prohibido. Gracias. Papá. Susurró. Pero la palabra papá sonó como una burla. Como un desafío. Me retiré a mi habitación. El corazón martilleando. Y juré que era solo la adrenalina de la tormenta. Pero no lo era. Las semanas siguientes fueron un laberinto de miradas robadas. En el supermercado de la Cava. Empujando el carrito entre estanterías de jamón serrano y queso manchego. Él se inclinaba demasiado cerca para alcanzar una lata. Su cadera rozando la mía. Perdón. Decía. Pero sus labios se curvaban en esa media sonrisa que me desarmaba. En casa. Mientras Elena cocinaba caldereta en la olla de barro. Adrián se sentaba frente a mí en el sofá. Las piernas estiradas. Los pies casi tocando mis rodillas. Hablábamos de fútbol. Del Athletic contra el Logroñés. Pero sus palabras eran dobles sentidos, a veces hay que arriesgarlo todo en el último minuto. Yo asentía. Bebiendo vino tinto para ahogar el pulso en mis venas. Una noche. Solo en la cocina lavando platos. Oí sus pasos. Entró. Descalzo. En pantalones de chándal que colgaban bajos en sus caderas. Déjame ayudarte. Dijo. Y sus manos se superpusieron a las mías bajo el agua jabonosa. El jabón goteaba como lágrimas. Y yo no me moví. Adrián. Empecé. Pero él se acercó. Su pecho contra mi espalda. SHH. Solo lava los platos. Raúl. Su aliento en mi oreja fue el primer corte. Profundo y sangrante. La daga se hundió más hondo en las semanas siguientes. Elena empezó a notar mi distracción. Mis ausencias mentales durante las cenas. Estás lejos. Amor. Me decía. Acurrucada contra mí en la cama. Su mano trazando círculos en mi abdomen. Yo la besaba. Forzando la pasión.
Pero mi mente vagaba a la habitación contigua, donde Adrián escuchaba música a todo volumen. Ritmos electrónicos que vibraban a través de las paredes delgadas. Una vez, la pillé mirándome con sospecha mientras doblaba la ropa en el salón. Adrián dice que pasas mucho tiempo en la obra. ¿Todo bien? Asentí, mintiendo con la facilidad de un hombre que ha practicado el autoengaño toda su vida. Pero él lo sabía. En el desayuno, mientras Elena salía a comprar pan fresco en la panadería de la esquina, Adrián se sentó a mi lado, su rodilla presionando la mía bajo la mesa. Ella no lo ve, ¿verdad? Que no la miras como me miras a mí. Sus palabras fueron un veneno dulce. Y yo me levanté bruscamente, derramando el café. No digas estupideces. Gruñí. Pero mi voz temblaba. Él solo sonrió, lamiéndose los labios como si saboreara mi debilidad. El verano llegó con un calor sofocante que hacía que el asfalto del puente de piedra se ondulara como un espejismo. Los viñedos maduraban, hinchados de promesas. Pero en nuestra casa, la madurez era solo una ilusión podrida. Adrián empezó a salir más. Noches enteras en bares del centro donde la juventud riojana se emborrachaba con pacharán y sueños de fuga. Regresaba al amanecer, tambaleante. Y yo lo esperaba en la cocina, fingiendo insomnio por el trabajo. ¿Estás despierto por mí? ¿No? Me provocaba, quitándose la camiseta empapada de sudor y colgándola en el respaldo de la silla. Su torso, salpicado de pecas por el sol, era un mapa que yo trazaba en secreto con la mirada. Una noche, borracho y audaz, se acercó demasiado. Bésame, Raúl. Solo una vez. Para ver si es tan malo como crees. Su boca rozó la mía. Un roce fantasma. Y yo lo empujé. El corazón en la garganta. Sal de aquí. Sí sé. Pero mis manos temblaban. Él se rió, herido y triunfante. ¿Cobarde? Esa palabra me persiguió como un eco en las bodegas subterráneas de la ciudad. La represión se volvió un monstruo que me devoraba por dentro. En la obra, distraído, cometí errores, un cálculo mal hecho que retrasó el hormigonado del puente. El jefe me llamó a su despacho. El aire cargado de olor a tabaco y reproches. Raúl. Estás jodido. Concéntrate o te vas. Asentí. Pero mi mente estaba en Logroño. En esa casa donde cada habitación era un campo minado. Elena, ajena, planeaba un viaje a San Sebastián para reconectar. Solo nosotros tres. Como familia. Dijo, ilusionada. Pero yo sabía que sería un desastre. Adrián aceptó con una sonrisa falsa. ¿Y en el coche? Camino a la costa. Su mano rozó la mía al cambiar de marcha. Elena cantaba radiofórmulas. Pero yo sentía su pulgar trazando un círculo en mi palma. Un secreto compartido en el rugido del motor. El viaje fue un infierno disfrazado de vacaciones. En la playa de la Concha. Bajo el sol vasco que quemaba como un hierro al rojo. Adrián se desvistió hasta los boxers. Su cuerpo joven contrastando con mi torso marcado por años de gimnasio abandonado. Elena se untaba crema en la espalda. Y él me miró. Desafiante. Pásame el aceite. Papá. La palabra era un puñal.
Esa noche. En el hotel. Compartiendo habitaciones contiguas. Oí su ducha correr hasta la madrugada. Imaginé el agua resbalando por su piel. Y me masturbé en silencio. Odiándome después con una bilis que me subía a la garganta. De vuelta en Logroño. El Ebro parecía burlarse de mí. Fluyendo indiferente mientras yo me ahogaba en mi propia corriente subterránea. La grieta se ensanchó en septiembre. Con las vendimias tiñendo el aire de mosto dulce. Elena organizó una cena con amigos de la bodega. Risas y copas que chocaban como promesas rotas. Adrián llegó tarde. Oliendo a cerveza y a algo más salvaje. Se sentó a mi lado. Su muslo presionando el mío bajo la mesa larga. Sus dedos, ocultos por el mantel, rozaron mi entrepierna. Un toque fugaz que me dejó sin aliento. Vale. Murmuré. Pero él solo sonrió. Bebiendo de mi copa. Elena lo vio. Frunció el ceño. ¿Qué pasa? ¿Chicos? Nada. Dijimos al unísono. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Solo en mi habitación. La puerta se abrió sin tocar. Adrián entró. La silueta recortada contra la luz del pasillo. No puedo más. Raúl. Esto nos está matando a los dos. Su voz era un hilo tenso. Y avanzó, quitándose la camisa con lentitud deliberada. Sus ojos. Esos pozos verdes que me habían atormentado durante meses. Brillaban con una mezcla de rabia y anhelo que me paralizó. La habitación olía a sábanas limpias y al jazmín del jardín que Elena cuidaba con devoción obsesiva. Adrián se detuvo a 1 metro de la cama. Su pecho subiendo y bajando como si hubiera corrido una maratón. Dime que no lo sientes. Exigió. La voz ronca. Cruda como el vino sin filtrar que se servía en las tabernas del centro. Yo me incorporé. Las sábanas enredándose en mis piernas como cadenas. Esto es una locura. Adrián. Soy tú. No pude decirlo. ¿Padrastro? Escupió él. Avanzando un paso. Un título que no significa nada. Tú no eres mi padre. Eres el hombre que me mira como si quisiera devorarme vivo. El aire se espesó. Cargado de la electricidad de una tormenta inminente. Afuera. El viento susurraba entre los viñedos. Un lamento que parecía eco de mi conciencia fracturada. Recordé mi propia juventud en Madrid, las noches en Chueca. Donde el deseo era un fuego que no se apagaba con excusas. Había huido de eso. Casándome con Elena para construir una vida normal. Pero Adrián era el recordatorio viviente de que la normalidad es solo una jaula dorada. Sal de aquí. Repetí. Pero mi voz sonó débil. Un susurro que se disolvió en la penumbra. Él no se movió. En cambio, se arrodilló al borde de la cama. Sus manos aferrando las sábanas como si fueran mi única defensa. Tócame. Raúl. Solo una vez. Para que sepas que no estás loco. Mis dedos se movieron por voluntad propia. Trazando la línea de su mandíbula. Áspera por la barba de 3 días. Su piel era caliente. Viva. Un contraste brutal con la frialdad de mis noches solitarias. Él cerró los ojos. Un gemido escapando de sus labios. Y eso fue mi perdición. Lo atraje hacia mí.
Nuestros cuerpos chocando con la violencia de un río desbordado. Sus besos eran hambrientos. Dientes y lenguas en una danza salvaje que borraba todo, el matrimonio. La casa en Logroño. El mundo entero. Caímos sobre el colchón. Su peso sobre el mío un ancla que me hundía en el abismo. Sus manos exploraron. Audaces. Desabotonando mi pijama con urgencia ciega. Dios. Raúl. Eres todo lo que quiero. Murmuró contra mi cuello. Mordiendo la piel hasta dejar marcas que mañana dolerían como recordatorios. No duró mucho, fue un estallido. Un clímax que nos dejó jadeantes y temblorosos. Él se derrumbó a mi lado. El sudor pegando nuestros cuerpos. Y por un momento. El silencio fue bendito. Pero la realidad irrumpió como el canto de un gallo al amanecer. Esto no puede repetirse. Dije. Incorporándome. El corazón latiendo con pánico. Adrián se rió. Amargo. Cubriéndose con la sábana. Demasiado tarde. Ya lo has dicho todo con tu cuerpo. Se levantó. Vistiéndose con movimientos precisos. Y salió sin una palabra más. Dejando la puerta entreabierta como una herida abierta. Al día siguiente. El sol de La Rioja entró por la ventana como un intruso. Iluminando el desorden de mi habitación, la camisa tirada en el suelo. El olor a sexo que aún flotaba. Elena preparaba el desayuno. Tarareando una jota riojana. Ajena al cataclismo. Adrián bajó las escaleras con su mochila al hombro. Besó a su madre en la mejilla y me lanzó una mirada que era mitad triunfo. Mitad súplica. Voy a la uni. Dijo. Y salió. El portazo resonando como un veredicto. Yo me quedé con el café enfriándose en la taza. El estómago revuelto. ¿Cómo había llegado a esto? Un hombre de familia. Un profesional respetado. Reducido a un ladrón en su propia casa. Los días siguientes fueron una danza macabra de evasión. En la obra. Me enterraba en planos y cálculos. Pero los números se emborronaban. Reemplazados por la curva de su espalda bajo la ducha compartida. Elena notaba mi silencio. Lo atribuía al estrés. Hablemos. Raúl. ¿Es el trabajo? La besaba en la frente. Mintiendo con facilidad creciente. Solo cansado. Amor. Pero por las noches. Cuando ella dormía. Yo vagaba por la casa como un sonámbulo. Deteniéndome frente a la puerta de Adrián. Una vez. La oí llorar dentro. Sollozos ahogados que me partieron el alma. ¿Por mí? ¿Por su propio secreto? No entré. Cobardía. Siempre la cobardía. Adrián empezó a distanciarse. Saliendo más. Regresando con moretones en los nudillos de peleas en bares oscuros. Amigos. Decía cuando Elena preguntaba. Pero sus ojos me decían otra cosa, rabia. Celos de una noche que no podía repetirse. Una tarde. En la cocina. Mientras pelaba patatas para la cena. Él entró y me acorraló contra la encimera. Dime que lo odias. Dime que fue un error. Su aliento olía a menta. Cubriendo el alcohol de la noche anterior. Yo negué con la cabeza. Las patatas cayendo al suelo en un rodar caótico. No lo odio. Pero no podemos. Me besó entonces. Feroz.
sus manos en mi cintura sujetándome como si yo fuera a huir. Y lo hice, apartándolo con fuerza. Basta. Esto destruye todo. Él retrocedió, los ojos brillando con lágrimas no derramadas. Ya lo destruyó el día que entraste en esta casa fingiendo ser alguien que no eres. Elena regresó en ese momento, cargada de bolsas del mercado. ¿Qué pasa aquí? Nada, dijimos, recogiendo las patatas del suelo como si fueran fragmentos de nuestra dignidad. Esa noche, en la cama, ella se acercó, buscando intimidad. La dejé hacer, pero mi mente estaba en otra parte. En el pasillo donde Adrián fumaba un cigarrillo a escondidas, la brasa iluminando su rostro como un faro en la niebla. Al amanecer, encontré una nota bajo mi puerta: si no lo enfrentas, te arrepentirás. Su letra, angulosa como sus planos de arquitectura, me cortó la respiración. La rutina se volvió insoportable. Un ciclo de miradas cargadas y toques accidentales que no lo eran. En una cena familiar, con el asado de cordero humeando en el centro de la mesa, Adrián dejó caer su servilleta y se agachó para recogerla, su mano rozando mi tobillo bajo la mesa. Elena charlaba sobre la próxima fiesta de la vendimia, pero yo sentía su uña arañando mi piel. Un mensaje silencioso. Pasa el vino, Raúl, dijo él. Inocente. Pero sus ojos gritaban: pasa la noche conmigo. Me levanté, excusándome con dolor de cabeza, y me encerré en el baño, salpicándome la cara con agua fría del grifo. En el espejo, vi a un extraño: ojeras profundas, mandíbula tensa. ¿Quién era este hombre que traicionaba a su esposa con el hijo de ella? Los fines de semana, escapábamos a los viñedos, fingiendo normalidad. Elena caminaba entre las hileras de tempranillo, explicando el ciclo de la uva con pasión de enóloga amateur. Adrián y yo la seguíamos, separados por metros pero unidos por una corriente invisible. Una vez, en un claro rodeado de vides, él se detuvo y me miró fijamente. ¿Recuerdas cuando me enseñaste sobre puentes? Dijiste que algunos unen, otros separan. ¿Cuál somos nosotros? Su pregunta colgaba en el aire cálido. Y yo no respondí. Elena nos alcanzó, ajena, y el momento se disolvió como humo. Pero la presión acumulaba, como el mosto en las prensas. Adrián empezó a beber más. Sus regresos nocturnos un estruendo de portazos y maldiciones. Una noche, lo encontré en el garaje, golpeando un saco de boxeo improvisado con furia animal. «Sal de aquí», gritó al verme. Pero no paró. Sus puños impactaban la tela, salpicando sudor. «Esto es por ti, cabrón. Por hacerme desear lo imposible». Me acerqué, imprudente, y lo detuve, mis brazos rodeando su torso jadeante. «Para. Adrián. Me estás matando». Él se giró en mi abrazo, nuestras frentes tocándose. «Entonces ámame o déjame ir». No lo amé esa noche, lo dejé ir, empujándolo suavemente hacia la casa. Pero el daño estaba hecho, en sus ojos vi el abismo hacia el que nos precipitábamos. Elena comenzó a sospechar, sus preguntas volviéndose afiladas como tijeras. «¿Qué pasa con Adrián?».
Está cambiado. Mentí. Diciendo que era la universidad. Las presiones de la edad. Pero ella no era tonta. La mujer que había crecido entre barricas de roble sabía reconocer cuando algo fermentaba mal. Habla conmigo. Raúl. Somos familia. La palabra familia me ahogó. Y esa noche, solo en la terraza mirando las luces de Logroño parpadear como estrellas caídas, juré poner fin a todo. Al día siguiente, confronté a Adrián en el jardín. Bajo el sol de mediodía que no perdonaba sombras. Se acabó. No más juegos. Él se rió. Herido. ¿Juegos? Esto es mi vida. Raúl. Y la tuya también. Aunque lo niegues. Se alejó, dejando un silencio que pesaba como plomo. La grieta se convirtió en un cañón. Y yo caí en él sin red. Las semanas siguientes fueron un purgatorio de disimulo, sonrisas forzadas en la mesa. Conversaciones triviales sobre el tiempo en La Rioja. Que ese otoño traía lluvias torrenciales que inundaban los sótanos de las bodegas. Elena se volcó en su trabajo, guiando tours por el calle Laurel, donde las tapas y el vino tinto borraban preocupaciones ajenas. Yo me perdía en la obra del puente sobre el Ebro, supervisando grúas que alzaban vigas como si pudieran sostener mi mundo derrumbándose. Pero Adrián era omnipresente, un mensaje en mi teléfono a medianoche. Ven al garaje. ¿Qué borraba sin abrir? Un roce en el pasillo que me dejaba la piel ardiendo horas después. Él empezó a rebelarse abiertamente. No contra mí, sino contra la fachada que nos asfixiaba. Una mañana, Elena lo encontró durmiendo en el sofá. Vació una botella de pacharán a sus pies. Adrián. ¿Qué demonios? Él se incorporó, desaliñado, y la miró con ojos rojos. Nada que te importe. Mamá. ¿Solo? ¿La vida? Ella lloró después en la cocina. Y yo la consolé, odiándome por ser parte del veneno. Es un chico. Elena. ¿Pasará? Pero no pasaba. Adrián me evitaba ahora. Sus miradas frías como el viento del Moncayo. En la cena, comía en silencio, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Una vez. Explotó. Esta familia es una puta farsa. Elena palideció. Yo me quedé helado. ¿Qué quieres decir? Preguntó ella. Voz temblorosa. Él se levantó, tirando la silla. Que todos fingimos. Tú con tus tours. Él con sus puentes. Y yo. Yo solo existo para llenar huecos. Salió dando un portazo. Y el eco reverberó en mis huesos. Esa noche. Solo en mi habitación. El peso me aplastó. Saqué una foto vieja de mi examante. Escondida en el cajón, un chico de ojos castaños en una plaza madrileña. Sonriendo con esa libertad que yo había perdido. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Saladas como el Ebro en crecida. ¿Por qué había enterrado esto? Por la sociedad que en Logroño aún murmuraba sobre esos maricones de la capital. Por la promesa de estabilidad que Elena representaba. Pero Adrián había desenterrado el cadáver. Y ahora olía a podredumbre. Al amanecer. Lo busqué en su habitación. Estaba despierto. Fumando junto a la ventana.
El humo curling como fantasmas. Tenemos que hablar. Dije. Él apagó el cigarrillo en un cenicero improvisado. Habla. Entonces, Di que me deseas. Di que lo nuestro no fue un error. Me senté en el borde de su cama. El colchón hundiéndose bajo mi peso. No es tan simple. Eres el hijo de mi esposa. ¿esto? Nos destruye a todos. Él se acercó, arrodillándose frente a mí. Sus manos en mis rodillas. Destruye la mentira. Raúl. No a nosotros. Su tacto era fuego. Y por un segundo. Cedí. Mis dedos enredándose en su cabello. Pero el sonido de Elena bajando las escaleras nos separó como un latigazo. Desayuno. Gritó ella. Y el momento se evaporó. La Vica CHAM se volvió un fuego lento que chamuscaba todo. Adrián empezó a faltar a clases. Regresando con olor a humo y perfume barato de conquistas fugaces. Oí rumores en el supermercado, el chico de Elena anda con un tipo de Bilbao. Problemas. Elena se desesperaba. Llamando a sus tíos en la aldea. Pero yo sabía la verdad, era autodestrucción. Un grito mudo dirigido a mí. Una noche. Lo pillé en el baño. Cortándose el cabello con tijeras de cocina. Mechones negros cayendo al lavabo como lágrimas solidificadas. Quítate esta mierda de la cabeza. Gruñó cuando entré. ¿Quieres ser libre? Pues hazlo bien. Mis manos temblaron al tomar las tijeras. Pero en lugar de cortarle, lo abracé. Su cuerpo rígido contra el mío. No te hagas daño por mí. Susurré. Él se derrumbó entonces. Sollozos que sacudían su fram. Me duele todo. Raúl. Tú me duele. Elena lo oyó. Entró como un vendaval. ¿Qué pasa aquí? Nos separamos. Culpables. Nada. Mamá. Solo. Un mal día. Ella nos miró. Sospecha endureciendo su rostro. No me mientan. Algo pasa en esta casa. Esa noche. Discutimos en la cocina. Voces bajas para no despertarlo. Es la adolescencia. Elena. Dale espacio. Pero sus ojos se llenaron de dudas. Tú también estás raro. Como si escondieras algo. La besé para callarla. Pero el beso sabía a traición. El invierno llegó temprano. Nevando en las colinas que rodean Logroño. Un manto blanco que cubría las heridas. Celebramos Navidad con fingida alegría, turrón y cordero asado. Villancicos en la radio. Adrián regaló a Elena un collar de la joyería del centro. A mí un libro de arquitectura gótica que hojeé sin ver. Gracias. Hijo. Dije. Y él sonrió. Pero sus ojos decían: no soy tu hijo. Esa noche. Después de medianoche. Cuando Elena dormía ebria de anís. Él entró en mi habitación otra vez. No dijo nada, solo se deslizó bajo las sábanas. Su cuerpo frío contra el mío. Solo quédate. Murmuró. Cedí. Mis brazos rodeándolo. El corazón latiendo en un ritmo prohibido. Durmieron así. Entrelazados en la oscuridad. El mundo afuera congelado.
Pero el amanecer trae claridad cruel. Elena nos encontró. La puerta crujiendo bajo su mano. Raúl. ¿Qué? Adrián se despertó. Pálido. Y yo me incorporé. Las palabras atascadas en la garganta. Elena. Espera. Ella retrocedió. Horror en los ojos. ¿Con mi hijo? ¿Cómo pudiste? Gritó. Un sonido primal que rompió el silencio navideño. Adrián se levantó. Cubriéndose con la sábana. Mamá. No es lo que piensas. Pero lo era. Elena corrió escaleras abajo. Sollozando. Y yo la seguí. Descalzo en el frío del salón. Por favor. Déjame explicar. Ella se giró. Rostro contorsionado. ¿Explicar qué? ¿Qué me has traicionado con él? Mi propio hijo. Adrián bajó. Lágrimas surcando su rostro. Lo amo. Mamá. Y él a mí. El caos estalló como una barrica rota. Elena lanzó un jarrón. Porcelana china hecha añicos contra la pared. Fragmentos volando como metralla. Fuera. Los dos. Fuera de mi casa. Lloraba. Un torrente que inundaba el suelo de baldosa. Yo intenté abrazarla. Pero ella me empujó. No me toques. Eres un monstruo. Adrián se interpuso. Protector. No le hables así. Ella lo miró. Traicionada doblemente. Tú. Mi niño. ¿Cómo? ¿Desde cuándo? Él bajó la cabeza. Desde siempre. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por sus sollozos. Yo me quedé paralizado. El peso de la verdad aplastándome. Elena nos echó esa misma mañana. Con maletas improvisadas y el nieve cayendo en copos gruesos. No vuelvan hasta que lo resuelvan. Pero no conmigo. Se encerró en su habitación. El pestillo un veredicto final. Adrián y yo salimos a la calle. El frío mordiendo nuestras pieles. Logroño despertando con indiferencia. Caminamos en silencio hacia el centro. El puente de piedra arqueándose sobre el río helado. Lo siento. Murmuré. Él tomó mi mano. Entrelazando dedos. No. Es libertad. Pero sus ojos decían lo contrario, miedo. Vasto y devorador. Nos refugiamos en un hostal barato cerca de la estación. Habitaciones con olor a humedad y sábanas ásperas. Esa noche. Nos amamos con desesperación. Cuerpos chocando como olas contra rocas. Borrando el dolor con placer crudo. Te quiero. Raúl. Jadeó él. Y yo respondí en su piel. Marcas de dientes y uñas. Pero al amanecer. La realidad regresó, llamadas de Elena ignoradas. Miradas de los vecinos en la calle que ya susurraban. Logroño es pequeña, los secretos viajan más rápido que el viento. La ciudad se volvió un laberinto hostil. En el trabajo. Rumores llegaron, el ingeniero y el chico. Mi jefe me llamó. Cara de piedra. Tómate unas vacaciones. Raúl. Esto es un escándalo. Asentí. Humillado.
Adrián dejó la uni temporalmente, sirviendo copas en un bar del Laurel, donde la noche lo cubría como un manto. Pero volvía exhausto, oliendo a vino ajeno. Y yo lo limpiaba con besos, lavando la culpa compartida. Sobreviviremos, decía él. Pero sus ojos se hundían en ojeras. Elena nos contactó una semana después. Voz quebrada por teléfono. Vuelve solo. Raúl. Hablemos. Adrián me rogó que no fuera. Pero fui. El corazón en un puño. En la casa, todo estaba igual, el jazmín marchito. El asado frío en la nevera. Ella me sirvió café. Manos temblorosas. Dime la verdad. Siempre fuiste. Asentí. Siempre. Pero te amé a mi manera. Ella lloró. ¿Y a él? ¿Lo amas? Silencio. Sí. Se levantó. Derrotada. Ver. No puedo verte. Salí. El divorcio ya un fantasma en el horizonte. Adrián me esperaba en el hostal, fumando en la ventana. ¿Qué pasó? Le conté. Y él se derrumbó en mis brazos. Perdí a mi madre por ti. Besé sus lágrimas. No. La perdiste por el silencio. Pero la duda se instaló. Un gusano royendo nuestra frágil unión. El turning point llegó como un mazazo en la nuca. Inesperado y demoledor. Habían pasado 2 meses desde la explosión navideña. Y Logroño se había convertido en un purgatorio de miradas oblicuas y conversaciones susurradas. Nos mudamos a un apartamento diminuto en las afueras, cerca de las bodegas abandonadas. Un tugurio con paredes agrietadas y un balcón que daba a un patio de grava donde los gatos maullaban como almas en pena. Adrián consiguió un trabajo fijo en el bar, sirviendo pinchos y copas hasta la madrugada. Su sonrisa profesional un escudo contra el mundo. Yo, suspendido indefinidamente de la obra. Enviaba currículos a Bilbao y Zaragoza, ciudades que prometían anonimato. Pero el dinero se evaporaba, el divorcio de Elena devoraba ahorros. Y sus emails eran fríos. Leguleyos, firma esto. Olvídalo todo. Esa noche de febrero. El viento del norte aullaba como un lobo herido, trayendo escarcha que cubría las vidrieras de la catedral. Adrián regresó tarde. El abrigo salpicado de lluvia. El rostro pálido bajo la luz amarillenta del portal. Entra. Hace frío, dije, cerrando la puerta tras él. Pero él no se movió, se quedó allí, apoyado en la pared, los ojos fijos en el suelo. ¿Qué pasa? Pregunté. El estómago contrayéndose en un nudo. Sacó un sobre arrugado del bolsillo. Lo dejó caer como una granada. Lee. Mis manos temblaron al abrirlo, una carta de la universidad. Expulsión temporal por conducta inapropiada. Pero no era eso, adjunto. Fotos granuladas, nosotros en el hostal, besándonos en la ventana. Mi mano en su nuca. Alguien nos había espiado. Un vecino chismoso o un amigo vengativo. ¿Quién? Rugí. El papel rasgándose en mi puño. Adrián se deslizó al suelo. Rodillas contra el pecho. No sé. Pero se corrió la voz. En el bar.
Hoy. Me llamaron, el puto del padrastro. Su voz se quebró. Y algo en mí se rompió con ella. Me arrodillé. Abrazándolo. Pero él me empujó. No. Todo es por ti. ¿Por esto? Lágrimas calientes mojaron mi camisa. Si no hubieras entrado en esa casa. Las palabras fueron un cuchillo. Girando en la herida abierta. Me quedé paralizado. El frío del pasillo calando mis huesos. Lo siento. Murmuré. Pero sonó hueco. Como un eco en una bodega vacía. Él se levantó. Tambaleante. Y entró en el baño. Cerrando con llave. Oí el agua correr. Luego un sollozo ahogado que me desgarró. Golpeé la puerta. Adrián. Ábreme. Por favor. Silencio. Minutos que se estiraron como horas. El viento aullando afuera como coro fúnebre. Finalmente. Abrió. El rostro hinchado. Los ojos rojos. Vete. Raúl. Necesito estar solo. Pero no me fui, me senté en el sofá raído. Mirando la pared descascarillada. El peso de la culpa aplastándome. Recordé mi vida antes, el puente en Madrid que diseñé solo. Las noches solitarias en bares donde el deseo era un fuego controlado. Ahora. Era un incendio que consumía todo. Al amanecer. Él salió. Envuelto en una manta. No puedo más. Dijo. Voz ronca. Esto nos está matando. Tú con tu culpa. Yo con mi rabia. Se sentó a mi lado. Su cabeza en mi hombro. Un gesto de rendición. ¿Hablamos entonces? Por primera vez sin filtros, de su padre. Que lo abandonó por una mujer en Pamplona, de mi amante perdido. Que se suicidó por la presión familiar. Somos rotos. Adrián. Pero juntos. Él levantó la cabeza. Ojos brillando. Juntos somos peores. El silencio que siguió fue un vacío. Un abismo donde caí. Teter en la oscuridad de mi propia impotencia. Los días siguientes fueron un limbo de supervivencia. Adrián no iba al bar, yo no enviaba currículos. Nos movíamos como sombras en el apartamento. Cocinando pasta barata y viendo la tele en mute. Elena llamó una vez, el pueblo habla. Raúl. Mi familia me presiona. Cásate con él si quieres. Pero déjame en paz. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Adrián lo oyó. Se rió amargamente. Bienvenido a mi mundo. Salimos poco. Solo a comprar en el Eroski. Cabezas bajas bajo gorras. Una vez. En la caja. Una cajera nos miró. Labios fruncidos. Vaya. Los famosos. Adrián dejó las bolsas y salió corriendo. Yo pagando con monedas sueltas. Humillado. La ciudad nos escupía. En el calle Laurel. Donde antes reíamos con Chacoli. Ahora nos servían con desprecio. No queremos problemas aquí. Dijo el camarero. Un tipo fornido con tatuajes de la guerra civil. Adrián se tensó. Yo lo arrastré fuera. En casa. Explotó. ¿Por qué no peleamos?
¿Por qué dejamos que nos pisoteen? Lo abracé. Pero él se zafó. Porque te amo. Y esto duele. Pero el amor se sentía como veneno ahora. Dulce y letal. Una noche. Solo en la cocina. Bebí demasiado vino de la botella. Adrián dormía. O fingía. Saqué el cuchillo del cajón. No para hacerme daño, sino para sentir algo real. Lo presioné contra la palma. Una línea roja fina. El dolor fue agudo. Liberador. Él entró. Vio la sangre. Raúl. ¿Qué coño? Me vendó. Manos temblorosas. No puedes romperte más. Ya lo estamos. Lloramos juntos. Cuerpos enredados en el suelo frío. El vino derramado como sangre compartida. El punto de no retorno llegó en marzo. Con la primera floración de los almendros tiñendo los caminos de rosa. Recibí una oferta en Zaragoza, ingeniero en una firma grande. Mudanza inmediata. Vámonos. Le dije a Adrián. Emocionado. Él miró el contrato. Pálido. Solo yo. Tú quédate. ¿Qué? Se levantó. Voz firme. Necesito espacio. Para ser yo. ¿Sin esto? El esto era nosotros. El lazo que nos ataba y ahogaba. No. Supliqué. Lo enfrentamos juntos. Pero él negó. Juntos nos hundimos. Vete tú. Yo. Encontraré mi camino. Empacó una mochila esa noche. Besándome por última vez, suave. Como un adiós. Te amo. Pero no así. Salió al amanecer. El portal cerrándose con un clic final. Me quedé solo. El apartamento un mausoleo de recuerdos, su sudadera en el sofá. El libro de arquitectura a medio leer. Llamé a Elena. Voz quebrada. ¿Se fue? Ella suspiró. Quizás sea lo mejor. No lo era. Caminé por Logroño ese día. El Ebro fluyendo indiferente. Puentes que yo había ayudado a construir ahora testigos mudos de mi ruina. En el puente de piedra. Me apoyé en la barandilla. El viento querín ecos de risas pasadas. ¿Había valido la pena? El deseo. El amor prohibido. ¿Por este vacío? Semanas de insomnio siguieron. Trabajé freelance desde el apartamento. Diseños que salían torcidos. Amigos de Madrid llamaban. Ofreciendo consuelo, vuelve. Aquí eres libre. Pero Logroño me tenía atrapado. Sus viñedos como raíces en mi alma. Una carta llegó de Adrián. Desde Bilbao, estoy bien. Estudio de nuevo. No me busques. La quemé en el balcón. Cenizas volando como promesas rotas. Elena me invitó a cenar. Neutralidad frágil. En su casa. Ahora solo suya. Comimos ensalada rusa y hablamos de todo menos de nosotros. Lo superaré. Dijo. Tú también. Asentí. Pero el vacío persistía. Esa noche. Solo. Me masturbé pensando en él. Lágrimas mezclándose con el clímax.
Un placer teñido de dolor. El fondo fue un domingo de lluvia. Cuando visité las bodegas de su familia. El enólogo, tío de Adrián, me miró con piedad. El chico está en Bilbao. Dice que no vuelvas a joderle la vida. Salí. Empapado. Corriendo bajo la tormenta. En casa. Me derrumbé. Sollozos que sacudían el fram del apartamento. Tetere. Roto. Invisible. El mundo seguía, vendimias. Puentes. Vidas normales. Pero yo era un fantasma en mi propia piel. El clímax no fue un estallido de gritos o violencia, fue un susurro en la tormenta. Un rechazo que cortó más hondo que cualquier navaja. Zaragoza me llamó de nuevo. Insistente, empieza el lunes. Olvida el pasado. Empaqué lo esencial, planos enrollados. Una foto quemada de Adrián que salvé de las cenizas. Ropa que olía a nosotros. Logroño se despidió con una lluvia fina que empañaba el parabrisas del coche alquilado. El Ebro despidiéndose con un brillo plateado bajo las nubes. Elena me abrazó en la puerta de su casa. Un gesto torpe. Cuídate. Y dile a él. Que lo extraño. Asentí. La garganta cerrada. Lo haré. El viaje fue un borrón de autopistas y estaciones de servicio. Donde compré café solo y evité los espejos. Zaragoza era gris. Industrial. Un contraste brutal con los viñedos ondulantes. El apartamento nuevo era estéril, paredes blancas. Cocina de formica. Un balcón con vistas a un parking. Desempaqué en silencio. Colgando planos en las paredes como talismanes. El primer día en la firma. Colegas me dieron palmadas en la espalda, bienvenido. Raúl. Aquí se trabaja duro. Se vive mejor. Sonreí. Pero el mejor sonaba a eufemismo para olvido. Trabajé como un poseído. Horas extras en diseños de acueductos que cruzaban valles secos. El jefe. Un aragonés de bigote espeso. Me elogió, tienes talento. Chico. Olvida lo que dejaste atrás. Pero no podía. Noches en bares del Tubo. Donde el vermú fluía como río. Ligaba con tipos anónimos, un profesor de historia con manos suaves. Un mecánico de ojos fieros. Besos en callejones oscuros. Cuerpos en camas de hotel. Pero al amanecer. El vacío regresaba. Más grande. Eres guapo. Pero distante. Me dijo uno. Vistiéndose. Como si buscaras a un fantasma. Adrián me escribía esporádicamente, Bilbao llueve siempre. Estudio. No pienses en mí. Mentira, pensaba en él cada puente que diseñaba. Cada copa que bebía. Una noche. Borracho. Lo llamé. Raúl. Contestó. Voz cautelosa. Dime que estás bien. Sollozos escaparon. No lo estoy. Te echo de menos. Silencio. Yo también. Pero. No vuelvas. Duele demasiado. Colgó. Y yo tiré el teléfono contra la pared. Grietas ramificándose como venas rotas. Elena se divorció formalmente en junio. Papeles firmados en un juzgado de Logroño que olía a tinta y resignación.
Me envió una foto, ella en los viñedos. Sonriendo con un vestido floreado. Nueva vida. Tú también. Respondí con un emoji de pulgar arriba. Pero lloré después. Solo en la ducha. El agua caliente lavando nada. El clímax irrumpió en julio. Con el calor aragonés convirtiendo Zaragoza en un horno. Recibí un email de Adrián, vuelvo a Logroño. Hablar con mamá. ¿Vienes? El corazón me saltó. Reservé un ave. El tren cortando paisajes como mi ansiedad. En la estación de Logroño. Bajo el sol implacable. Lo vi, más delgado. Cabello más largo. Ojos que me devoraron. Raúl. Dijo. Y me abrazó. El mundo disolviéndose en su calor. Fuimos a un café del Espolón. Mesas bajo toldos rayados. El Duero cercano murmurando secretos. Mamá me perdonó. Sort of. Dice que fue su culpa por no ver. Habló de Bilbao, amantes casuales. Noches de fiesta que tapaban el hueco. Pero ninguno eras tú. Mi mano cubrió la suya sobre la mesa. Público. Desafiante. Yo tampoco soy el mismo. Pero te amo. Él retiró la mano. Suave. Amor no basta. Necesitamos más. Caminamos por el camino de Santiago que cruza la ciudad. Peregrinos con mochilas nos adelantando. En el puente de San Juan. Se detuvo. Dime la verdad, ¿puedes vivir así? ¿Sin esconderte? Sin mí arrastrándote al fondo. Lo miré. El río reflejando mi rostro fracturado. Sí. Contigo. Lo intentaría todo. Él negó. Lágrimas brillando. No. Yo no. Me fui para salvarme. Quédate en Zaragoza. Sé libre sin mí. Sus palabras fueron un puñetazo. Expulsando el aire de mis pulmones. Adrián. Por favor. Me besó entonces. Último. Profundo. Sabor a café y sal. Adiós. Raúl. Vive por los dos. Se alejó. Silueta recortada contra el sol poniente. Y yo me quedé allí. Rodillas flojas. El mundo girando lento. Grité su nombre. Pero el viento se lo llevó. Corrí tras él. Pero desapareció en el casco viejo. Laberinto de callejones que no perdonan perseguidores. Me derrumbé contra una pared. Sollozos rasgando el silencio. Transeúntes desviando la mirada. Era el fin, no con fanfarrias. Sino con un beso robado y un adiós susurrado. Regresé a Zaragoza esa noche. El tren un ataúd rodante. En el apartamento. Bebí hasta el amanecer. Vomitándome el alma en el baño. Llamé a Elena, se acabó. Ella suspiró. ¿Bien? Ahora. Vive. Pero vivir dolía. Un vacío que el trabajo no llenaba. Semanas de NAM, diseños mecánicos. Citas fallidas. Noches en vela mirando el techo. Un colega. Javier. Me invitó a una expo de arquitectura en Madrid. Sal. Coño. La vida no espera. Fui.
El ave de vuelta a mis raíces. En la capital. Entre maquetas y luces. Conocí a un curador, alto. Ojos azules. Risa que iluminaba salas. Eres intenso. Dijo. Rozando mi brazo. No era Adrián. Pero era real. De vuelta. Invité a Javier a cenar, paella en un restaurante del Gancho. Hablamos horas. Su mano en mi rodilla bajo la mesa. Cuéntame tu historia. Pidió. Lo hice. Todo, Logroño. El hijastro. El amor prohibido. Él escuchó. Sin juzgar. Eres valiente. Muchos se esconden para siempre. Esa noche. En mi cama. Su cuerpo fue gentil. Explorador. No borró el pasado. Pero abrió una grieta de luz. Adrián me escribió una vez más, oí que estás bien. Me alegro. No respondas. No lo hice. Quemé sus cartas. Cenizas en el balcón. Y planté un jazmín en una maceta. Recordatorio de fragilidad. Elena visitó en agosto. Trayendo vino de La Rioja. Cenamos en la terraza. Hablando de todo. Te perdono. Dijo. Pero no vuelvas. Asentí. Paz frágil. El clímax había pasado, ahora. La resaca. Vivía. No con euforia. Sino con una quietud nueva. Diseñé un puente en Zaragoza. Curvas elegantes que unían orillas. Hermoso. Dijo el jefe. Lo era, como la vida. Tendiendo puentes sobre abismos. La curación no fue un bálsamo suave, fue un raspado de costras. Sangrante y necesario. Zaragoza se convirtió en mi lienzo. Pinceladas diarias de rutina que cubrían las grietas. Javier se volvió constante, cenas en su piso con vistas al Pilar. Caminatas por el río Ebro, irónico. El mismo que me había visto romperse. No era amor al principio, era consuelo. Cuerpos entrelazados en la oscuridad que ahuyentaban fantasmas. No me compares. Me dijo una noche. Su cabeza en mi pecho. No lo hago. Mentí. Pero con el tiempo. Dejó de ser mentira. Sus risas eran contagiosas. Su forma de discutir arquitectura, tus puentes son demasiado románticos. Un bálsamo para mi ego herido. Elena encontró paz en los viñedos. Expandiendo el tour a catas nocturnas bajo las estrellas. Me envió fotos, ella con turistas. Copa en mano. Sonrisa genuina. La familia es lo que elegimos. Escribió. Respondí con una de Javier y yo en el tubo. Anónimos en la multitud. Elegí bien. Adrián. Él pagó el precio más alto. Oí por rumores, comunes en pueblos como Logroño, que volvió a la uni en Bilbao. Pero con cicatrices, terapia para la rabia. Noches de insomnio que lo dejaban hueco. Una vez. Un amigo común me escribió, está bien. Dice que te desea lo mejor. No contesté, el silencio era mi ofrenda. En la firma. Ascendí, jefe de proyectos. Diseñando un viaducto que cruzaba el Jalón. Acero y concreto entrelazados en gracia. Javier vino a la inauguración. Corbata floja. Beso robado tras los flashes.
Orgulloso de ti. Murmuró. Lo era, de mí. Del hombre que emergía de las ruinas. Pero la curación tiene sombras. Noches en que soñaba con Adrián, su silueta en la puerta. El roce prohibido que inició todo. Despertaba sudado. Javier a mi lado. Y lo abrazaba más fuerte. Anclándome al presente. Elena y yo nos vimos en Navidad. Neutrales, cena en Zaragoza. Regalos prácticos. Adrián vendrá. Dijo. Mi pulso se aceleró. Pero cuando llegó, más maduro. Barba recortada. Ojos serenos. Solo nos dimos la mano. Raúl. Dijo. Voz firme. Me alegro por ti. Elena observaba. Lágrimas contenidas. Hablamos superficial, el viaducto. Sus planos en Bilbao. Bajo la mesa. Nuestras rodillas no se rozaron, el abismo se había llenado de años. Él pagó con aislamiento, amigos que se fueron. Familia que tardó en perdonar. Pero renació, exposiciones de arquitectura en San Sebastián. Un artículo en El Correo sobre jóvenes talentos riojanos. Yo leí. Sonreí desde Zaragoza. Su precio fue la soledad que forja acero. Yo no gané trofeos, gané quietud. Javier y yo mudamos juntos. Un piso con jardín donde planté más jazmines. Cocíamos migas aragonesas. Discutíamos política, él de izquierdas. Yo pragmático. Hacíamos el amor con la ventana abierta al río. Eres mi puente. Bromeó una vez. Reí. Verdadero. Logroño se volvió un recuerdo dulce amargo, visité en primavera. Solo. Caminando el puente de piedra al atardecer. El Ebro fluía. Indiferente. Kerin hojas secas como páginas pasadas. Toqué la barandilla. Fría. Y susurré, gracias por romperme. Para reconstruirme. La historia no termina en triunfo rutilante, termina en un café de Zaragoza. Javier y yo planeando un viaje a Rioja. Sin dramas. Dice él. Guiñando. Solo vino y nosotros. Asiento. La mano en la suya. Afuera. La vida bulle, puentes se construyen. Ríos fluyen. Amores prohibidos se convierten en ecos. ¿Y en el fondo? Una pregunta queda, ¿valió la pena el fuego por las cenizas? Sí. Porque de ellas crece algo nuevo. No perfecto. Pero real. Como un viñedo después de la tormenta, raíces profundas. Frutos maduros. Vivo. Al fin. Sin cadenas. En las noches claras. Miro las estrellas sobre el Ebro, siempre el Ebro. Testigo eterno, y sonrío. Adrián está allá. Diseñando sus sueños. Elena cosecha los suyos. ¿Y yo? Yo cruzo mis puentes. Uno a uno. Hacia la luz.